Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl tarım makinesi yapılır onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'ın açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar söylemem gereken iki şey var. Birisi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz videoyu yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar benim için Android yapar mısınız onu soracaktım. Bu yorumlarda yazarsınız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İsmini değiştireceğim ilk önce ayarlardan. İsmini değiştireceğim. Oğuzhan Aydın değil de başka bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi profile girelim. Aydın 293 93 arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Arkadaşlar neden böyle yaptığımı soracaksınız. Arkadaşlar 229 benim köyümün plakası. 3'te çevirince M oluyor. Minecraft'ın M'si. O yüzden. Arkadaşlar şimdi dünyamı yaratıcı diye ilk ödenen bir dünya yaptım. Tronville'in de tarım makinesini göstereceğim. Eğer bir abone gelirse hem o abone olan kişinin ismini söyleyeceğim. Hem de bir sürü daha videoların daha çok icat falan göstereceğim. Mesela uzay mekiği falan. Onları göstereceğim anladığınız kadar. Şimdi arkadaşlar dünyamız oluşuyor. Evet arkadaşlar açılıyor. Gördüğünüz gibi dünya açıldı. Evet arkadaşlar yapıyorum. Şimdi ilk önce elimize bir tohum alalım. Sonra yapışkanlı piston, şalter ve redstone. Bu kadar. İsterseniz redstone yerine blok alabilir, redstone taşı da alabilirsiniz. Yani isterseniz. Şimdi ilk önce buraya redstone taşını koyuyoruz. Ay bir de çöp alacaktık doğru ya. Evet arkadaşlar şu tohumuzu işimizi yapana kadar bir epey bezete yansın. Bunu böylesine, bunu da böylesine koyuyoruz. Blok kıralım. Yine başka bir blok koyalım arkadaşlar. Bu resim taşını da ezelim. Tamam arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bir dakika yanlış yapmışım. Biliyordum bir şey yanlış olduğunu. Evet arkadaşlar eski yaptığımız daha çok değişik oldu. Eskiden yaptım ama videosunu çekmeyi unuttum. Şimdi oldu. Evet tavuklar niye etrafına dolaştınız?
Şimdi arkadaşlar, evet yapalım. Evet arkadaşlar, etrafına su yapacağız. Biraz bekleyeceğiz. Biz trambolini yaparken bunun oluşmasını bekleyeceğiz. Tamam, bir oldu arkadaşlar. Şimdi bu burada bekleyecek. Biz olmasını beklerken burada trambolini yapalım. Şimdi burası neden bir ada? Bir de bu ada neden bu kadar küçük bir ada? Mesela arkadaşlar, trambolini yapamayacağım. Hemen geçeceğim. Diyoruz. Arkadaşlar bu oluştuğunda şuradaki zaman koyduğum tohumlar büyümesini beklememek yerine biz hemen yapacağız. Çünkü mecbur hemen yapmazsak, bakın ilk önce bakın böyle bırakıyorsunuz. Bir daha bastığınızda toprağa çekiyor. Yani yapışkansız tutulmamak zorundaydı. Ama biz düğme yaptığımız için her seferinde de çapa kullanacağız. Arkadaşlar şimdi biz yapışkansız piston kullanacaktık. Neyse, hemen yapalım yeniden. Ben bunu bir arkadaşım göstermişti nasıl yapıldığını. Yapışkanlı piston demişler mi? Ben yapışkanlı piston koyunca da tuttu. Sonra da aklımda çıktı yani. Sonraki hatırını çizelim. Evet arkadaşlar, bekliyoruz olmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, izleyin şimdi. Bastırdı, zaman çıkacak yerinde tohum çıkıyor. Çünkü birleştirdiği için geri çekiyoruz. Evet, şimdi yeniden alıyoruz. Tavuklar gibi. Evet, zaten ediyoruz, kaldırıyoruz. Bu iş böyle makinesi de olabilir arkadaşlar, isterseniz. Böyle işte. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere.